Abantu ba Ibanda barikwetebeekanisiza okwija kwa Purezidenti okushemererwa kwaba okw'amaani obwo n'abavugi ba boda boda barikujaguza nibasiima Purezidenti okukyendeeza obushuma bwa za piki zaabo. So nitusiima Ruhanga ahabw'okugira ngu obushomankuzi bwa piki bukaba buri bwingi kwonka obwebembezi bwabiteekamu amaani baatuyamba naitwe turikweyamba so nitusiima Ruhanga ahabw'ebyo. Itwe tushemereirwe omu Uganda yaitu. Kandi orikukurira eby'obushuubuzi omuri Ibanda nawe nasiima obugabe kandi yayeta abantu boona kwija kutangirira Purezidenti. Mbwenu tusiima Museveni, nitushaba atwongyere naitwe tuhike aha site nka Ibanda ebe site. Kwonka ninteerera munonga abashuubuzi nyenkyakare bagyende twakiire omwebembezi w'eihanga aha kishaayi Kagongo aha Demonstration School. Agnes Nyakwezi yasiima Purezidenti Museveni ahabw'okutunguura abakazi. Kyara ba Ibanda, Museveni atubereireho. Hakabaho Girl Child Education, aba n'abaishiki bashoma. Baafuna emirimo, kandi omu ka harimu omukazi ashomire aine omurimo, naayombeka eka. Omujwekyerwa wa Purezidenti omuri Ibanda, Godfrey Mbetegyereize yaashoboorora oku beetebeekaniise kwakiira Purezidenti n'amaani. Beitu omurungi naija nyenkyakare ebiro 29 shaaha nka mukaaga ninga towards lunch time. Naija kwija aha mwanya ogwa Kagongo demonstration Playgrounds. Mbwenu naaneshaba kandi nyeshengyereza abantu abampurikiriize n'abarikundeeba mwije muntangirire. Kandi yaashaba abantu boona kwija omu bwingi bakuhurire okwegyesa okwa mukuru w'eihanga. Takwija kushaba akaruru kwonka kureka naija kwegyesa ahabw'okuba purezidenti waitu we takushaba karuru kugira ngu naashaba akaruru. Naija kwegyesa abantu n'okubamanyisa puroguraamu ebi akozire n'ebi arikwenda kukora ahakuba ayosire abikozire. Yaagaruka yaashoboorora eby'obwerinzi Kandi yaashaba abantu okukuuma ebintu byabo. Kwenda our security we are secured. Actually ninkira kugambira abantu nti eihanga ryoona across the board turi secure na Ibanda erimu. The only challenge we have is socio economic insecurity. Kushanga abantu bari kwerwanisa nibiibana. Aga gaashakwa Ruth Ninsiima bwa Tayari West.